Titania s'est éveillée. Je suis curieux de savoir quel est le premier être qui s'est offert à sa vue et dont elle a dû s'éprendre éperdument. Voici mon messager. Eh bien, esprit, quelle fredaine nocturne y a-t-il à faire dans ce bois enchanté? Ma maîtresse est tombée amoureuse d'un monstre. Tandis qu'elle prenait son heure de sommeil auprès de son berceau discret et consacré, une troupe de paillasses, d'artisans grossiers, qui travaillent pour du pain dans les échoppes d'Athènes, se sont réunis pour répéter une pièce qui doit être jouée le jour des noces du grand Thésée. Le lié le plus épais de cette stupide bande, lequel jouait Pyram, a quitté la scène pendant la représentation et est entré dans un taillis. Je l'ai surpris à ce moment favorable et lui ai fixé sur le chef une tête d'âne. Et alors qu'il fallait donner la réplique à Satis B, mon saltimbanque reparaît. Lorsque les autres l'aperçoivent, figurez-vous, des oies sauvages voyant ramper l'oiseleur ou des choucas à tête rousse qui, au bout du mousquet, s'envolent en croissance, se déploient et balayent follement le ciel. C'est ainsi qu'à sa vue, tous ses camarades se sauvent. Je trépigne, et tous de tomber les uns sur les autres, et de crier au meurtre, et d'appeler Athènes au secours. Leur raison si faible, égarée par une frayeur si forte, a tourné contre eux, les êtres inanimés. Les épines et les ronces accrochent leurs vêtements, aux uns leurs manches, aux autres leurs chapeaux, ils laissent partout leurs dépouilles. Je les ai amenés, éperdu d'épouvante. Et j'ai laissé sur place le tendre Pyram métamorphosé. C'est à ce moment, le hasard ainsi l'a voulu, que Titania s'est éveillée. Et c'est aussitôt amouraché d'un âne. Cela se passe encore mieux que ce que j'imaginais. Mais as-tu mouillé les yeux de l'Athénien avec le filtre d'amour, ainsi que je te l'ai dit? C'est une chose faite. Et l'Athénienne est tombée à ses côtés. À son réveil, il a dû nécessairement la voir. Ne t'éloigne pas. Voici notre Athénien. C'est bien la femme, mais ce n'est pas l'homme. Oh. Pourquoi rebutez-vous ainsi quelqu'un qui vous aime tant? Je me borne à te gronder. Mais je devrais te traiter plus durement encore. Car tu m'as donné, j'en ai peur, sujet de te maudire. As-tu tué Lysandre dans son sommeil? Il est impossible que tu ne l'aies pas tué. Cet air sinistre et spectral est celui d'un assassin. C'est celui d'un assassiné. Et celui que je dois avoir. Ainsi, percé jusqu'au cœur, par votre inflexible cruauté. Qu'a cela de commun avec mon Lysandre? Où est-il? Démétrius, veux-tu bien me le rendre? J'aimerais mieux donner sa carcasse à mes limiers. Arrière chien, arrière monstre! Tu me pousses au-delà des bornes de la patience virginale. Tu l'as donc tué? Cesse désormais d'être compté parmi les hommes. Sois franc avec moi. Sois franc, fût-ce par amour pour moi. Aurais-tu osé regarder Lysandre en face, toi qui l'as tué éveillé? Le brave exploit. Un ver, une vipère, n'en aurait-il pas fait autant? C'est bien aussi une vipère qui l'a fait. Qu'un vipère ne pique pas. Un reptile avec une langue plus double. Vous épuisez votre colère sur une prise. Je ne suis pas celui du sang de Lysandre. Et il n'est pas mort que je sache. Et moi je t'en supplie qu'il est sain et sauf. Et si je pouvais le dire, qui gagnerais-je? Un privilège. Celui de ne plus jamais me revoir. Sur ce, je fus ta présence exécrée. Qu'il soit mort ou vivant, tu ne me verras plus. Inutile de la suivre, en cette humeur furieuse. Je vais donc me reposer ici quelques moments. D'un amant fidèle. Va, Robin. Cours à travers le hallier.
plus rapide que le vent. Elle cherche à découvrir Helena d'Athènes. Elle a le cœur pâle, des soupirs d'amour qui ruinent la fraîcheur de son sang. Elle m'aide là ici par quelque illusion. Alors, je mouillerai les yeux de celui-ci. Je pars, vois comme je pars, plus rapide que la flèche de l'arc du Tartare. Fleur de nuances pourprées, blessée par l'archer Cupidon, pénètre la prunelle de ses yeux. Quand il cherchera son amante, qu'elle brille aussi splendide que la Vénus des cieux. Si à ton réveil, elle sera à tes côtés, à toi d'implorer d'elle un remède. Capitaine de notre bande féerique, Helena est à deux pas d'ici. Et l'homme que j'ai charmé par méprise revendique auprès d'elle ses honoraires d'amant. Assisterons-nous à cette amoureuse parade? Seigneur, que ces mortels sont fous! Ne t'éloigne pas. Le bruit qu'ils vont faire réveillera Démétrius. Alors ils seront deux à courtiser la même. Cela seul suffira pour faire un spectacle réjouissant. Rien ne me plaît plus que ces absurdes contretemps. Pourquoi vous figurez que je vous courtise par dérision? Voyez que je pleure en protestant de mon amour. Ces protestations appartiennent à Hermia. Voulez-vous donc l'abandonner? Quand il faut contrepoids, ces serments ne pèsent plus rien. Les serments que vous nous offrez à Hermia et à moi sont aussi légers que des fables. Je n'avais pas de jugement quand je lui jure mon amour. Non, ma foi. Pas plus qu'en ce moment où vous l'abandonnez. Démétrius l'aime et ne vous aime pas. Oh, Helena. Déesse, nymphe, perfection divine. Oh, comme elles sont tentantes, tes lèvres, ces cerises mûres pour le baiser. Oh, laisse-moi donner à cette princesse de blancheur un baiser, ceux de la béatitude. Orage, ou enfer, je vois que vous êtes tous mis d'accord pour vous jouer de moi. Si vous étiez civil, si vous connaissiez la courtoisie, vous ne me feriez pas tous ces outrages. N'était-ce pas assez de me haïr comme vous le faites? Rivez-vous tout doux pour aimer Hermia. Rivez-vous aussi pour vous moquer d'Helena. Admirable exploit. Héroïque entreprise. Le tout pour s'amuser. Vous êtes méchant, Démétrius. Ne soyez pas ainsi. Car vous aimez Hermia, vous le savez, je le sais. Ici, en toute bonne volonté et de tout mon cœur, je vous cède mes droits à l'amour d'Hermia. Léguez-moi, vous, vos droits sur Helena, que j'aime et que j'aimerai jusqu'à la mort. Jamais plus mon cœur ne perdit de plus vaines paroles. Lysandre, garde ton Hermia, je n'en veux plus. Si je l'aimais, jamais de cet amour est parti. Mon cœur n'a séjourné chez Hermia que comme un convive. Et le revoilà à son foyer, chez Helena, pour se fixer. Ce n'est pas vrai, Helena. Ne me calomnie pas de peur que je te fasse payer cher. Ha! Tiens, voici venir tes amours. Voici ton adoré. Lysandre, mais pourquoi méchant m'as-tu quitté ainsi? Pourquoi serait-il resté, celui que l'amour pressait de partir? Quel amour pouvait presser Lysandre de quitter mon côté? C'était la belle Helena, Helena qui dort la nuit. Pourquoi me cherches-tu? N'as-tu pas compris que c'est la haine que je te porte qui m'a fait te quitter ainsi? Vous ne parlez pas comme vous pensez, c'est impossible. Tenez, elle aussi, elle est de ce complot. Je le vois maintenant. Ils se sont concertés tous trois pour arranger à mes dépens cette comédie. Injurieuse Hermia, fille ingrate, conspirez-vous? Êtes-vous liguée à ces hommes pour me harceler de cette affreuse dérision? Avez-vous oublié tous les heures passées ensemble, nos confidences d'être sœurs? Vos paroles emportées me confondent. Je ne vous raille pas. C'est vous, il me semble, qui me raillez. N'avez-vous pas excité Lysandre à me suivre et à vanter mes yeux et mon visage et engager votre autre amoureux Démétrius, qui d'un instant me repoussait du pied et m'appelait déesse, nymphe, divine rare, précieuse, céleste? Pourquoi parle-t-il ainsi à celle qu'il est? Et pourquoi Lysandre
vos dignités sous l'amour dont ce cœur est-il si riche? M'offre-t-il hautement son affection, si ce n'est que par votre instigation ou que par votre consentement? Je ne comprends pas ce que vous voulez dire! Oui, allez, persévérez, affectez les airs graves, faites des grimaces quand j'ai le dos tourné, soutenez la bonne plaisanterie. Mais adieu. C'est en partie de ma faute. Arrête, gentille Elena. Écoute mes excuses. Mon amour, ma vie, mon âme, ma belle Elena. Ah, parfait! Cher! Cesse de la railler ainsi! Elena, je t'aime. Sur ma vie, je t'aime. Je jure par cette vie que je suis prêt à perdre pour toi. Et je dis, moi, que je t'aime plus qu'il ne peut t'aimer. Si tu prétends cela, viens à l'écart et prouve-le. Ah, sur le champ, allons! Lisandre, à quoi tente ceci? Arrière, vous éthiopienne! Va te faire pendre, chat insupportable! Lâche-moi, vile créature, ou je vais te secouer de moi comme un serpent! Pourquoi êtes-vous devenu si grossier? Que signifie ce changement, mon doux amour? Ton amour? Arrière, fauve tartare, arrière! Arrière, médecine dégoûtante! Odieuse potion, loin de moi! Vous plaisantez, n'est-ce pas? Oui, sans doute. Et vous aussi. Démétrius, je tiendrai parole. J'aimerais avoir votre billet, car, je le vois, faible lien vous retient, et je ne me fie pas à votre parole. Et quoi? Dois-je la frapper? La blesser, la tuer? J'ai beau la haïr, je ne veux pas lui faire du mal. Quel mal plus grand pouvez-vous faire que de me haïr? Me haïr? Pourquoi? Qu'est-il donc arrivé, mon amour? Ne suis-je pas Hermia? N'êtes-vous pas Lisandre? Cette nuit encore vous m'aimiez, et cette même nuit vous m'avez quitté pourtant. M'avez-vous vraiment quitté? Que les dieux m'en préservent. Quitté sérieusement? Oui, sur ma vie. Et avec le désir de ne plus jamais te revoir. Ainsi n'est plus d'incertitude, de doute ou d'espoir. Rien de plus vrai, ce n'est pas une plaisanterie. Je te hais. Et j'aime Elena. Hélas. Rongeuse de fleurs. Jongleuse. Voleuse d'amour! C'est donc vous qui avez venu cette nuit, avez volé le cœur de mon amant. Magnifique, ma foi! Avez-vous perdu le sens de la pudeur? La réserve virginale? Quoi? Voulez-vous donc ôter à mes douces lèvres des réponses pleines de colère? Arrière! Vous marionnette! Vous comédienne! Marionnette? Pourquoi? Suis-je donc si petite? Je ne le suis pas assez cependant pour que mes anges puissent atteindre tes yeux! Par grâce, messieurs! Bien que vous vous moquiez de moi, empêchez-la de me faire du mal. Je ne suis pas douée pour la violence. Empêchez-la de me faire du mal. Vous pourriez peut-être croire que, fait qu'elle est un peu plus petite que moi, que je puis lui tenir tête. Plus petite? Mais vous l'entendez encore? Bonne Hermia, ne soyez pas si amère contre moi. Je vous ai toujours aimée, Hermia. Je ne vous ai jamais fait du mal. Mon seul tort est, par amour pour Démétrius, de lui avoir révélé la fille dans les bois. Mais il m'a chassée. Il m'a menacée de me frapper, de me fouler aux pieds et même de me tuer. Et maintenant, si vous vouliez bien me laisser partir, je vais ramener ma folie à Athènes. Laissez-moi partir, je vous prie. Vous voyez bien comme je suis simple, comme je suis sotte. Eh bien, partez. Qui vous retient? Un cœur insensé que je laisse derrière moi. Avec qui? Avec Lisandre? Avec Démétrius? N'aie pas peur, Elena. Elle ne te fera pas de mal. Ah non, monsieur. Non. Quand vous prendriez son parti. Maintenant qu'elle ne nous retient plus. Suis-moi si tu l'oses. Et voyons qui de toi a le plus de droit sur Elena. Te suivre? Non. Je marcherai de front avec ta hure. Eh bien, madame, c'est vous qui êtes en cause de tout ce tapage. Ne vous en allez pas. Je me fie plus à vous, moi. Et je ne resterai pas un moment de plus dans votre compagnie. Pour une querelle. Votre main est plus leste que la mienne. Mais pour courir, mes jambes sont les plus longues. Je suis ahurie. Je ne sais que dire. Ah! Tu
les ombres. J'ai fait une méprise. Mais ne m'aviez-vous pas dit que je reconnaîtrais l'homme à son costume athénien? Mon action est donc irréprochable en ce sens que ce soit un athénien dont j'y mettais les yeux. Et je suis satisfait du résultat en ce sens. Leur querelle me paraît fort éblouissante. Tu vois? Maintenant, ces amoureux cherchent un lieu pour se battre. Va, Robin. Assemblez la nuit. Tantôt, des blatards éclatant les Démétrius. Et, par d'injures amères, excite Lysandre. Et tantôt, contrefait la voix de Lysandre. Ainsi de suite. Jusqu'à ce que le sommeil les atteigne. Quand ils seront endormis, tu répandras un peu de cette herbe sur leurs yeux. Pendant que je t'affairerai à cette affaire, j'irai demander à Titania son page. Mon féerique seigneur, ceci doit être fait en hâte. Oui, à toi. Et ne pars pas un instant. Cette affaire doit être terminée avant le lever du jour. Par mons et par vos. Je vais les mener. Par mons et par vos. Je suis craint au champ et à la ville. Lutin, menons-les par mons et par vos. En voici un. Où es-tu, fier Démétrius? Parle donc à présent! Ici, Manon, l'épée à la main, en garde! Où es-tu? Je suis à toi dans l'instant! Suis ma voix! Nous verrons ailleurs si tu es un homme! Lysandre! Parle encore! Ah, fuyard! Ah, lâche, tu t'es donc sauvé! Où caches-tu ta tête dans quelques buissons? Ah, lâche! Tu jettes tes défis aux étoiles! Tu dis aux buissons que tu veux te battre et tu ne viens pas? Mais viens, poltron, viens marmousser! Je vais te fouetter avec une verge! Il se déshonore, celui qui tire l'épée contre toi! Ouida, es-tu là? Suis ma voix. Suis ma voix.